Baru, Solyu Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Bisa aja ngerayunya. Iya. Ayo goyang dumang. Pikiranku tenang. Sur, bikinin gua kopi. Nggih, Be. Be, maaf, Be. Babe pindah situ sebentar, Surti mau sapuin. Nggak bilang apa-apa lagi, Pak. Diem aja sampai Entis pulang. Bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Wah, Om Ojak hebat. Iya dong, Om Ojak kan bekas petugas upacara juga. Maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peradaban kemanusiaan. Peri kemanusiaan dan peri keadilan. Bagas, saya jalannya buruan. Iya, Alia, Bagas. Kenapa kok jalannya buru-buru gitu? Takut telat, Kak. Soalnya hari ini ada upacara bendera. Ya sini, naik, kami diboncengin. Emang boleh? Boleh, Bagas di belakang, Alia di depan. Yuk. Yes. Kamu pakai helm. Bagas aja. Ya udah, cepetan. Udah? Dah. Oke. Bem, bem, bem. Wah, nanti siang Papa bisa nggak nganterin Mama ke rumahnya Pak Sopian? Besuk Bu Nurmala. Iya, Mama aja dah sendirian ya. Papa kan jualan. lagian bawa Papa juga repot. Repot kenapa? Papa kan berat. Mama my love. Bisa aja. Ya bisa dong, kan yayangnya Papa. Pak. Entis berangkat dulu ya, Pak. Iya, hati-hati di jalan, Tis. Di tempat pekerjaan juga hati-hati, Tis. Iya, Pak. Tis, masalah kemarin jangan terlalu dipikirkan ya. Soalnya kata almarhum Abah bahwa... Pak, Entis berangkat dulu, takut terlambat. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tis. Apalagi atuh, Pak? Uluh-uluh. Pegangan uang Bapak belum dikasih. Makasih, Tis. Iya. Assalamualaikum. Salam. Sekali lagi hati-hati. Nah, berangkat. Coy. Apaan? Waduh, nggak boleh bonceng bertiga begitu. Mana nggak pakai helm, bahaya tahu. Terus gimana? Udah, Bagas ikut aku aja. Beneran? Iya. Tapi sukarela loh gue yang nawarin. Iya, aku tahu. Kalian mau diantar sampai depan apa ya, sampai sekolahan? Emang Om Jun mau nganterin sampai sekolah? Mau, yang penting ada syaratnya. Apa syaratnya? Kamu nyanyi dulu. Om John ganteng, Om John oke. John, mereka buru-buru. Ya udah, ayo nggak usah nyanyi. Ayo buru. Udah? Sampai. Mak, Yuli berangkat dulu ya. Mak. Emaknya kemana? Tadi Tadi sih ada di dalam, tapi mungkin emak lagi sibuk kali ya, Kang. Udah berangkat aja yuk. Nggak pamit dulu. Nggak apa-apa deh, nanti Kang Tisna telat lagi. Ya udah tuh, ayo. Berangkat. Neng Yuli. Orangnya kemana? Om Ojak, nanti doain Budi ya. Doain apaan? Semoga Budi lancar baca Undang-Undang Dasar 1945. Iya, ntar Om Ojak doain. Lagian kan kagak perlu dihafal, orang ada dalam map tinggal baca doang. Tapi tetap doain Budi ya, semoga lancar bacanya. Ya, Assalamualaikum. salam. Kang, Ya, Kang Tisna udah ngomong sama Bapak soal yang kemarin. udah. Terus Bapak bilang apa? Bapak juga bingung katanya. Tapi Kang Tisna nggak boleh patah semangat ya. Jangan patah semangat. Ya iyalah. Ya, ibu juga ya. Iya dong. Yan. Ya, Pak Ji. Iya, mau kemana buru-buru? Mau ke restoran saya sebentar, Pak Ji. Iya, restoran lu bukan lagi tutup. Iya, tutup. Tapi saya ada keperluan sebentar di restoran. Iya. Ngopi dulu napa? Makasih, Pak Ji. Nanti aja lah. Nanti soalnya saya kan pengen... Ya, boleh lah. Pesan kopi susu satu. Iya. Bisa aja ngerayunya. Iya. Ayo goyang dumang. Pikiranku tenang. Sur, bikinin gua kopi. Nggih, Be. Be, maaf, Be. Babe pindah situ sebentar, Surti mau sapuin. Oh ya. Be, pindah situ sebentar aja, Be. Surti mau sapuin. Be, pindah situ lagi, Be. Sebentar aja, Be. Surti mau sapuin. Sur, lu pergi mana sih? Gua duduk di sini, lu nyapu di sini. Gua duduk di situ, lu nyapu di situ. Gua jadi muter-muter aja. Kudunya lu gua duduk situ, lu di situ nyapunya. Hah? Iya ya, Be. Kudunya begitu tadi ya, Be. Hah, kudunya begitu. Udah bikin kopi sana. Iya, Be. Jadi begitulah ceritanya Pak Haji. Istri saya belum bisa ngapa-ngapain. Masih tiduran aja di kasur. Iya. Jadi restoran lu gimana? Untuk sementara tutup. Soalnya kalau buka juga siapa yang mau masak? Iya. Sebenarnya sayang juga ya. Langganan lu bisa jadi hilang dah. Ya, begitulah Pak Haji. Mau diapain lagi? Udah skenario yang di atas. Iya, sabar dah. Kopinya Babe. Iya. Terima kasih, Sur. Sama-sama, Be. Sur, sekalian dah bikinin gua gado-gado. Ya, bahan-bahan gado-gadonya belum siap, Be. Belum siap gimana? Lu mau dagang jam berapa? Agak siangan aja, Be. Soalnya kan Surti mau besuk bunur dulu. Oh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak Odi. Ya, Mas Surti. Beh. Iya. Apaan tuh, Di? Bolu pisang. Iya. Kok beneran lah?